Hais txog ib lub nroog na, lub nroog no mas yog lub avatar ob na. Ces yog leej twg nyiam, leej twg xav hais tias nws xav xyaum tsav nroog lauj, los yog nws xav ua video nroog lauj, tej ntawd no ces nws pes yuav lub avatar ob no los yeej tau, yuav lub twg los yeej tau, nyob rau ntawm nws nyiam na. Ces kuv muab coj los qhia tias cov nroog nyob rau teb chaws Amelikas no mas nws muaj kev lom zem, nws muaj tej qho zoo, yog koj xav thaij coj los ua video los yeej tau. Thiab cov nroog no mas yog ib co nroog uas koj tsav lawm thiab los yog koj caij ntawd ces cuag npaum nkaus li koj play game los yog ua yam dab tsi tom tej hav zoov los yog tej phoj tej ntawd xwb na. Tab sis nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas nws muaj tej qhov chaw koj thiaj siv tau, tej qhov chaw koj siv tsis tau. Xws li nyob rau hauv zej hauv zos no no ces lawv tsis pub yus tsav os, ces yuav txhaum cai na. Tab sis koj coj mus tsav rau tom phoj los koj mus tsav ntawm koj qhov chaw, xws li tias koj muaj ib lub tsev muaj li ob peb acre ces koj tsav ncig koj lub tsev ntawd thaij tej me tsiaj me txhu me qaib me nyuj me twm los yeej tau, ho koj xav thaij tej poj niam me nyuam mus ua si los yeej tau. Ces lub avatar ob no mas yog lub nroog avatar ob na. Kuv yuav thau rau nej saib hais tias avatar ob nws zoo cas. Avatar ob no mas nws muaj lub looj taub hau no nrog rau lub no, nrog rau lub nroog no na, ok. Ces lub no yog lub avatar ob, ok. Avatar ob yog lub nroog zoo li no na, ok. Ces ib pliag ces kuv yuav coj mus ya nrog rau kuv tus tub no, ces kuv yuav cia nws ya rau nej saib. Kuv yeej ya tau ib yam nkaus li nws ya thiab, tab sis kuv cia nws ya, nws training rau nej saib tias ya tau haib npaum cas thiab zoo npaum cas. Koj xav ya ceev los tau, ya qeeb los tau na, ok. Ces lub sij hawm thaum nej yuav siv lub avatar ob no no ces nej muab nws lub roj ntsaws li no rau hauv xwb. Lub roj no thaum xwm kuv tig tsis yog. Ces tig li no xwb na, nej ntsaws nkaus no ces nej cia nias no ces thaum nej nias li no lawm ces nws yeej nkag rau zoo hauv ces nej hle nws lub koob ntawm no, hle lub no tawm. Ces thaum nej hle lub no tawm lawm ces nej muab qhov no khaws cia rau ib qho chaw los tau ces xub xub nta lub nroog li no na, nias ob teg no nrawm nrawm na. Ces tso plhuav no ces thaum lub nroog tshee tshee li no lawm ces txhais tau tias nws pib na, ok. Ces thaum nws quaj no ces nws pib ces nej los nta lub ntawm no, lub ntawm no los nias ob teg ib yam. Ces thaum nej hnov nrov lawm tib neeb no ces yog txhais thiab na, ok. Ces lub no ces yog lub looj ntawm taub hau ces nej yuav pom npaum nkaus li lub avatar no mas nws ya li cas nej yuav pom li cas, thiab nej yuav tsav tau raws li nej lub siab nyiam li na, ok. Ces thaum ua ntej nej yuav nta mus rau hauv no no ces kuv tsuas yog ua qhov no show rau nej zoo xwb os. Ces nej nta xees teej ib yam nkaus na. Ces qhov chaw nta ces nyob rau sab hauv no, qhov turn off na, turn on turn off no na, ok. Ces thaum nej hnov nws nrov li no lauj no ces nej mam muab nws coj los looj li no na ces nws yuav pom tag nrho hauv lub nroog ntawm no hais tias, ok, lub nroog ntawm no nws yuav pom hais tias nws txav li cas los pom, nws ua li cas los pom tag nrho li no na, ok. Tus ntawm no no ces yog tus control lub nroog ya li no, nej qaij nej phab tes li no ces nws mus sab no, nej qaij no ces mus sab no xwb na. Ces lub ntawm no yog lub looj ces nws yuav muaj ib lub zoo nkaus lub TV nyob rau hauv no ces nej yuav pom lub ntawm no nws control tau txhua txhua yam. Lub nroog no mas nws yog ib lub yuav ya tau zoo tshaj plaws vim rau qhov nws muaj lub no lub control os, ces koj tsuas saib hauv no xwb. Tab sis lub nroog no ces nws lub avatar ob no no ces nws ua tau ntau yam na. Koj kov li no ntawm sab no xwb ces koj tsis pom daim video no ntau, tab sis daim video nws pom ob qho me aiv nyob sab khauv ntawm no xwb ces koj yuav pom txhua leej txhua tus cov nyob ntawm no thiab koj rov qab ntsia lub nroog no los koj yeej kov tau li no, pom tau li no, thiab koj yeej muab tau koj tej khoom ntawm no rov qab tso rau lub rooj los yog koj muab tau. Tab sis yog koj xav kom rov qab los mus rau hauv lub nroog ntawm no xwb no ces koj rov qab nias ob sab no xwb no, teg teg no xwb ces teg rov qab pom kiag li no. Tam sim no ces yog lub nroog no nws ya li cas, nws khiav li cas, nws tig li cas ces kuv pom li ntawd xwb na xij. Ces tham ob no no mas yog lub lawv siv coj mus ua video, siv ua movie, siv ua tej yam dab tsi uas koj tso rau hauv YouTube los koj tso rau hauv TikTok los koj tso rau hauv Facebook los dab tsi los yeej tau, koj ua tau cov video zoo zoo heev na. koj ya ceev los tau, ya qeeb los tau, ces ib pliag kuv mam tso ib qho video thaum lub sij hawm ya nws zoo li cas rau hauv. Txuas ntxiv qhov ntawm no rau tom ntej na, ok. Ces kuv muab qhov uas kuv muab lub avatar ob no coj los qhia rau nej hais tias nej cov phooj ywg caum caum kuv txhua leej txhua tus nej xav ua video xws li yus muaj fas, yus muaj av, yus muaj chaw dav dav los yog yus mus xav mus ua si tom phoj coj poj niam me nyuam mus ntaus npas mus ncig ua si, mus ua party, mus ua ib yam dab tsi noj es nej xav ya lub no thaij los yeej tau, nws khuaj thiab nws yeej thaij tau cov video ntawd zoo zoo heev. Ces nej yuav pom ntu zus tias kuv yuav ua video rau yav tom ntej yog siv lub ntsuas no, lub avatar ob no na. Qee qhov coj los mus thaij lub no. Ces qhov no yog ib qho kuv yuav muab ua show rau nej hais tias leej twg nyiam mus saib tom Best Buy na, Best Buy lawv muaj muag nyob rau tod tab sis kim os, nws yeej total everything tag nrho ntawm no ces nws yeej ze ze li 1500, 1600, 1700, 1800, kuv kuj tsis nco qab lawm. Ces leej twg nyiam no ces lub avatar ob no mas koj xav muab control tau lub nroos no siv koj lub taub hau no tig xwb los lub nroos no tig. Ib yam piv txwv kuv looj lub no na, kuv looj lub no ces kuv looj lub no no, yog kuv muab looj, kuv looj lub no lawm no na, ib yam yog kuv rov qab looj no ces lub nroos no yog kuv nyem qhov ya ces yog nws ya li no na. Ces yog kuv tig no ces nws tig no, kuv tig no ces nws tig no na. Qhov no yog qhov kuv qhia nej, nws ntsia hauv ces nws lub koob ntawm no mus no rau hauv, ntsia saud no ces lub koob no mus no saud. Lub avatar ob no ua tau txhua yam na. Lub avatar ob no mas yog ib lub uas cov me nyuam hluas neeg laus leej twg, me nyuam yaus hnub nyoog txij li 10 xyoo ntawd saud xwb ces tsav tau tag nrho vim lub control yog lub no lawm xwb. Nws tsis yog lub control es zoo li lub play game na ces tsis nyuaj li ntawd thiab. Tsis tas li ntawd los nws muaj lub ntawm no sib nrog na. Nws muaj lub no nrog lawm ces lub no ces yog lub es koj ntsia ces nws ya li cas ces koj mus li ntawd thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm lub avatar ob no yog avatar ob no mas nws ya nkag tau tej kis ti ti, tej kis me, tej kis tej tsob ntoo uas muaj plaub tsib rau xya yim tsob ntoo nyob ze ze ntawd los koj xav muab ya nkag tau. Nws mus tau tej qhov chaw ti ti thiab nws xav mus tau hauv tej lub qhov tsua los nws xav mus tau rau tej qhov chaw uas hais tau tias ti ti tsuav yog tsuav kom txaus nkaus li nws nkag xwb ces tus tib neeg yog keej li tiag lawm ces nkag tau tib si. Tsuav yog dav li tej qab rooj qab tog no xwb los yog nws ya tom los ces tus neeg keej keej ces nkag plaws tawm plaws tod xwb na, nws tsis tsoo li thiab. Qhov tseem ceeb yog nws muaj cov cover no, cover zoo zoo, cov thaiv no zoo ces nws tsoo teg nws rov qab los kiag xwb na. Ces lub avatar ob no yog leej twg nyiam, xav tias nws xav xyaum xav tsav xav sim ua si, xav kom lom zem muaj kev lom zem nrog, ces koj tsev neeg yog muaj cov hnub nyoog txij 10 xyoo ntawd saud mus txog ntua rau tus laus los yeej tsav tau tag nrho thiab nws yooj yim tsav heev na lub avatar ob no na. Ok, yog li ntawd ces txuas ntxiv qhov no tod kuv yuav tso daim video thiab nej yog leej twg nyiam los saib tau daim video uas yuav ya lub nroos no na. Ok, ces ua li ntawd mam sib ntsib dua lwm zaus na. Ok, cov phooj ywg, li ntawd na, bye nej.